Mae'r Hydref 'di cyrraedd. 5 peth allwch chi wneud yn yr ardd nawr. Mae digon i wneud. Torri'r lawnt am y tro olaf cyn y gaeaf. Peidiwch torri'r lawnt mor fyr ag arfer i'w warchod rhag y tywydd oen. Plannu bylbiau cennin Pedr yn barod at y gwanwyn. Plannwch y bylbiau gyda'r darn pigog yn gwynebu'r awyr a'r darn fflat yn gwynebu'r pridd. Torri'r berth. Dwi'n torri'r berth yn ystod yr Hydref ar ôl i'r adar nythu. Torri penne marw'r blodau, deadheading. Bydd y planhigyn yma nawr yn blodeuo'n hirach. Creu planhigion newydd. Wrth gymryd toriadau, bydd angen pot o gompost, gosodwch y planhigyn yn y pot. Dyma un dwi wedi gwneud yn barod, a dyma'r gwreiddiau. Planhigyn newydd.